بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Uggwá sual aiccé dé, uggwá sual foóñiccé dé hondilla ek zagar torfóttu kurbani gusso kini faribó né? Kurbani gusso maincóttu kiniyaré hái faribó né? Hoóde añára fúinni dé hodúnottu háram bóli hoiyé dé endilla en hoór. Toi yiánor mazé juab diya zadde honnán, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, baad. Kurbani gusso. Masala ibá óilde ki hondilla, awalan, zetará niki kurbani de, zetará kurbani dibó Allalla buli, sóol, goru, uñth, ítara ín Allalla buli de fela de kurbani, zor gorá de. Toi zor gorá yar ítara miskin ókkolore de fela, ar yáto nize há, yáto nize kessú há, ar kessú miskinore de fela, endilla gorí. Yáto hodúne zor gorá yare direct durma no dóro, maincóre miskin ókkolore de fela, ibá tui há goi hoó. Toi zeén niki Mokka Córif mazé hás gorí masala ibá foida óde hontú Mokka Córifottu. Minar mazé háji ókkol za. Háji ókkol zaiyaré 10-20 wá endilla uñth, taite 100 uñth udda háji ókkole ekkoré mottor mazé tará thiañ zoma goríyaré mottor mazé 100 endilla 10-20 wá uñth zor gorá bela, zaiyaré, ettefak gorí fela goi, baad nere zollat zibá asé, zor gorá de, ítara hoó. Endilla, dubba ókkol udda, sóol ókkol udda, 50, 60, 100 endilla gorí fela. Toi hoó de hondilla, tui ín zor gorás, hodún lobi hoó, ín zor gorár biccór mazé. Íte hoó de añár uggwár fisé 50 thiañ diya foribó, 100 thiañ diya foribó, zor gorá ín hoó, ítara endilla. Toi íte thiañ ín lai fela. Zor gorá ín thiañ ín lai fela. Toi baade íte zor gorá. Zor gorá de háji ókkole ki hoó? Háji ókkole hoó de añára de ín uñth, ín hoçé ditam, dubba sóol ín hoçé ditam, añára de zaga ín no siní, miskin ín no siní. En hoiyaré ki goré? Íte hoó de hondilla zor gorá ín, añáttu miskin ókkol asé hoó de añí bari de felaiyum en hoó. Ín añár zimmar mazé rakí de felaiyum en hoó. Yáto ítara ki hoó, ítara biccác gorí tui miskin ókkol de felais, maincóre de felais en hoó. Ar hodúne ki hoó, tui kessú loc, kintu uggwá duwá loc, tinnwá loc, sairgwá loc en hoó. En hoó. Te noóile buzá de ki honnán, kurbani gusso, e ziín niki goru sóol wagera endilla kurbani de háji wala ókkole, ín óilde ki ítara zor goráinnare, ar ze niki mukabila loiye ítarattú ín zor goráibo. Ítara zettí niki miskin ókkolore de fela en hoó, tareyó miskin ókkolore dibolla en hoó, bilkul ítarattu jaiz no óibo, kintu kessú loonnán, kintu kessú loonnán jaiz no óibo. Te miskin ókkole tattú gosái de fela foribó. Ére miskin ókkol giyé de óile, tar montú miskin ókkol za maincé, Jiddattú za, bout zaga ókkol za. Ítarare de fela foribó magile. Miskin no goi. Ó, ére zeddún foóñiccé, ítar montú bekkún miskin. Kiyólla galiban miskin ókkol zate gussa loó. Te uggwá duwá tuañ gorí zaile íte miskinor bútore goli zaibi. Te en óile ítarattu de fela foribó. Ar zodi tará zodi en hoó de óile, kiyólla hoódde, tará zor gorónor thiañ de fela, ín hon te ki boni giyé, te ítarar ukil boni giyé, tará mosuliyot age dibálla. Te hái no diba, tattú maincé de fela foribó de. Tará zodi en hoó de, tui kintu duwá, tinnwá, sairgwá, fañswá loc en hoó de óile, tará e zeto loito hoó, te loi fare, talla halal. Wal baki maincé de fela foribó. Ziín tará loito hoiyé talla, tará loito hoiyé nize baze, hín te besi felai faribó. Tar ói giyé talla. Ar baki maincóre ziín dito hoiyé, hín maincór. Toi zodi endilla maincóre ziín dito hoiyé, hín bese de óile, haram, jaiz no óibo, miskin ókkolor hók. Ar yar baade, tattú kinono, maincé kinono jaiz no óibo. Kiyólla Allah Azza wa Jalla hoódde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Tuáñra bálair mazé modot goró, Allar tokuwar mazé modot goró, burai adde, ducmanir mazé modot no goijjó. Ítara kinedde, ítara ute besedde. Ute zodi ítara no kinto buli, ute no besito, ute lalcir zodi maincór hók besi feladde. Ítalla báiyain, ere hoódde hondilla, añára koumore hás gorí, gusso kinto zodi añára koum bade hono koum no kini. Tukuron ókkole no kini, tukuron ókkole manali ane noóle suri daháite ítara. Ítalla hoódde tuáñra gussolla añára bade no goijjó, gussolla no moijjó, tuáñra zaiyare mana loiba de. No dene de aiba. Ab gusso kinile hattú kini fariba de. Honó uggwá miskinore, honó uggwá maincóre kurbani, sóol ín, goru ín di félaiye, zor goráiyare. Háji ókkol de félaiye, ibá tui logói za en hoiyé. E loiyé de gusso ín, sóol ín, zor goráiya, Te háile faribó, te besile faribó, talla halal. Ab, yani ze niki theka loiye maincóre, illa hoidúa háji ókkolottu, ite loonnan, loiyaré besonnan, ma yajuz, kiyólla te tar hók tira félaiye, thiañ zor goré no goré, maincóre dibolla te zimma loiyé, zimma adai no gorér. Etolla hoidde ya, onora mosala buijjó, húciyar, haram, tuáñra illa gorónnan, in Allar gozob foribó. Maincé ehón ere hái no fare, maincé hái no fare ehón, miskinor hók in. Kiyólla? Uitaré besi fela de tolla, kine nokkol asé tolla. Hotel wala ókkol zaiyóre, tukuroni, Pakistani, Sodani, illa hotel wala ókkol zai, gura gura gari kini fela goi. Illa sol zor gari ókkol. Etolla uitaré besi de, Allahu musta'an, Allar gozobor mustahik. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.